2:3. Ti surat mi da kayo metlakan na isurat iti puso mi nga mo ken basahin dagiti suami na tattao. May parangarang ada kayo ti may sa surat ni Kristo nga po nga naiwanan mi na suratan saan nga tinta kuno na no de iti Espiritu ti Dios as ibibiyag saan nga karitap tape ba to no de ket karitap tape a puso a naglasag. Dagitoy iti maysa nga testamento ti biag ti tunggal maysa kada tayo nga masapul mo muna pa kay listahan ang mabasa kada kita tao ken nang runa kini Apo Dios masapul na jay pusa anadalos tatno mabalinan nga pagsuratan iti nasantuan nga espiritu. No makita na, iti nasantuan nga espiritu ket saan nga nadalos iti puso, saan na nga mabalin, nalaukan, kadagiti nasantuan nga pagsuratan. Kuna na ini Apo Dios, agsanto kayo, kasya, santo. No iti nasantuan nga espiritu, ket isurat na tapusom iti nasantuan, ket saan nga nasantuan tapusom, matay na iti puso. Madadaal na kapsa. Nga masapol, nga madalusan da iti puso, tapno da di na santuan, makapagtalinaid iti puso ti tunggal maysa kada tayo. Apa? Kita nyo kakapsa. Iti surat, iti Hebreo, iti Kapitulo 4, iti versikulos 12. Tati sa uti Diyos nga po, nabiyag, ken napiksa, ket natadem ko na nga uray anya kampilan adwa ti tadem na, ket dumanon maging gay ti pagsupan ti kararwa ken ti espiritu, when ken dagiti nagsusupan ken pata, ket nasiglat nga gilasin ka dagiti panunot ken panagem iti puso. Tan malibak. Saan tayo kakabsat nga maulbudan ni Apo Diyos nang runa tinasantuan nga espiritu ta isu ti mangsukimat iti espiritu ti tunggal maysa kada tayo. Sa sino iti makam mo? Iti panunod iti Apo dagiti managdak dagiti nakidlaw ano dagiti nalantay. Kuna natin nasantuan na surat, iti umuna ko rito kapitulo 2, iti versikulo 15-16. Ngayon itaw na espirituan, kuna na may lasin na si Pupugno, dagiti amin na banbanag, ngayon iso sana may lasin, ti siya sino man, 16. Ta siya sino ti makam mo, iti panunot iti Apo, tapno iso isuro na kuma, ngayon adda ka na kayo, ti kapanunutan ni Kristo nga. Saan nyo po nang Apostol Pablo, nga panunutin dagiti banbanag, iti rabaw ti daga, no dikit panunutin nyo, dagiti banbanag nga adat sa dilayt, agsipot ta karikiti panawaray, na po tayo sa Kristo, adas sa dilayt. Saan nga adat iti rabaw ti daga? Datayo, tagababa tayo, ngem niya po Diyos, taga nga to. Kit ti pagilyan tayo, saan nga dito, kakabsa, rabaw ti daga. Nundi kay adda iti langit iti pagilyan tayo men sagana iti Apo. Kuno na iti nasantuan nga surat iti Juan iti kapitulo 14. Iti versikulo 1-2. May katkumada ito. Saan ko mga kutok ti pusayaw? Mamati kayo ti Diyos nga po, mamati kayo ng kanya. Ijay balay niya makadado nga pagyanan ito na no kumanusan nakasta kinunak kada kayo tayo na isaganan kayo di pagyanan. No iti pamati tayo kat panamanagdudwa. Adda di panagpulpok iti puso ti tunggal may sa kada tayo. Kit kunanusan ko mga kasta inakit isaganan kayo ti pagyanan. Tapno awang kumadin nakit isaganan kayo, masapong nga ti pamati tayo, saan nga agdudwa?
anya itin sagana ken panggap na po tayo sa Kristo nga naisurat itin na santo na Biblia nga mabasa tayo dito. Surat ito Hebreo Kapitulo 2 iti versikulo 10 ta kuna na may parubing aday pakaypayan nagiti suamin na banag ken pakaygapuan nagiti suamin na banag agsipod ka mangipanto kuna na ijay gloria kadagiti adungan na maramid nga wan pagkurangan na dayday makin aramid ti panakaisalakan gapo kadagiti panagsagabanan nalaw nga dua iti pagtungpalan iti karalwa ti tunggal may sa kadatayo nga suday ito iti rebel nga pagbutman iti tunggal may sa kadatayo tapno dinggin nyo kan mamuan ti tunggal may sa kadatayo dagitoy nga sursurat anay surat ko na iti Ebanghelyo iti Kapitulo 6 iti versikulo 28 kat sa nyo pagbutngan iti mga patay ibagay ko na ngayon ti kararwa di na mabalin na papatayan ngayon pagbutngan nyo iti dajay ko na makabalin amang puta ko na iti kararwa kaya iti bagay iti jay empyano daytoy iti rebel nga pagbutngan iti tunggal may sa kadatayo masapul garog nga santay pagbutnang dagiti kabusot tunggal may sa kadatayo iti agdamag nudi kay ayaton nyo kuna nang iti kabusot yan daytoy iti may sa nga lentek kin kayat ni Apo Diyos nga ginayat iti tunggal may sa kadatayo akas po'y panagayat ni Apo Diyos iti sa nga lubungan madi kayo day kakapsa isungo nun siya, sino kada kayo madamdama? Iti adda problema na isunto itagtagdat ti sangaw tapno kasarita ket nasumbatan ng babae iti na santo na surat pati sakit na umimbang. Ayan. No iti agas na nalakalan no material ikang kay tulay iti maysa nga kuha nakabungon nga nalabaga. Isulang na diyan simple lang. Man, agsalso na tulat itong bata niya, madamdama, kakabsat, kaya ito kay mga angkit, itong tuloy ko ito, dispensary niyo, tapos dito, kit ni Hermana nina, adda ka no, pakamuna, huwag sakbay nga, adalas 12, uno yung mga, so nga 15 minutes, Hermana, ayan mo,